Assalamualaikum. Cang, Waalaikumsalam. Nah lu Ji Ya. Kemana aja? Apa kabar, Cang? Wah, saya lebaran baru nongol lu. Sibuk, Cang, lagi ini. Ini bawain makanan, Cang. Apaan itu? Kencang, jengkol. Masya Allah, ini kesukaan gua. Lu tahu aja kedoyanan gua lu ini. Iyalah. Ini mah kalau gua makan mertua lewat gua kagak liatin. Aduh, Kan ini mantap, main. Cang. Neng, Neng, ini ada tamu. Cing. Ada di dalam. Kabarnya gimana? Baik. Alhamdulillah. Nih, buset sih. Cing. Ngomong lebatin, Cing. Dalam nggak Sama ya, Cing. Jarang kelihatan. Udah lama, Sibuk, Cing. Sibuk. udah lama banget kalau kelihatan. Kita dibawain Neng, dibawain jengkol ini. Ya, makanan, Cang. Ini buat lu doang segini. Lu mau Makan. dari mana ini, Ci? Maka, Bikin tadi. Punya malu kali kalau serok ya. Lu ambilin apaan kan Neng dia? Makasih, Ci ya. Iya, Cing. Neng, buat dia lu bawain apaan kek? Ya, ntar dulu dah. Cang, aneh pamit balik dulu ya. Lalu buru-buru amat. Ada urusan ke lebaran tempat lain belum? Oh ya udah dah. Neng, buruan Neng. Orang udah mau pulang ini buru-buru banget, mau kemana sih emang lu Ji? Ada urusan, Cang. Ada urusan. Ci, gua mau Buset. pulang dah nih. Waduh, makasih banyak, Cing. Kue mahal ini tuh. Wah, iya nih. Kota. Lebaran jadi kita, Cing. Itu kue komplek itu Ji. Salam ya mamanya Ya. lu ya. Masih Nah, ini banyak gua ya. Aneh kagak pulang bisa dulu ya. ngasih apa-apa nih nih. Masih banyak. Hati-hati, Ci. Kagak bisa ngasih apa-apa nih, tambahin Wah, dikit ini ya. apa nih, Cang? Waduh, makasih banyak ya. Udah. Jajan. Biar sehat tuh ya. Makasih banyak ya. Nah. Alhamdulillah, dapat bingkisan, dapat amplop. Encang baik bener dah ah sama keponakan. Berapa ini ya? Wah, alhamdulillah 200 rezeki lebaran. Encang makasih banyak, Cang. Alhamdulillah. Wah, si Aji tuh. Ngapain tuh dia ya? Tengah. Hei, Eh, mana aja lu Ji? Ya, saya Neng dapat THR dari Encang. Buset banyak juga. Bingkisan lagi. Tadi silaturahmi mau lebaran, Iya. makan jengkol. Eh dapat duit 200 sama bingkisan. Yang benar. Alhamdulillah banget rezeki lebaran. Waduh, Main lah. enak juga. Encang lagi baik juga nih. Wah. Encang, rezeki dari Encang. Ya, duluan ya. Ya, ya. Wah, Aji bawain jengkol aja dapat bingkisan sama duit. Gua harus bawa yang lebih dari Aji nih. Wah, Encang pas banget dia lagi nungguin gue nih. Bingkisan gue nih keren nih. Pasti gue lebih dapat dari Aji nih, gue dapat lebih nih. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Cang. Baik, lu main dari mana? Kang Cang. Ya sama-sama. Gue juga banyak salah ini, maaf. Buset, ini apa nih repot-repot banget lu bawa beginian? Ya elah, nggak seberapa Cang itu Encang mah. Bukan lu di rumah ada kagak? Ada. Alhamdulillah ini. Iya. Neng. Saya pakai repot banget gua mau ngasih apa ntar ini Ya, lagi. gitu doang. Ini komeng segala ginian dibawa. Lu repot-repot banget lo. Iya, Cing. Maafin ya. Nadine, ya, Nadine. Lah ini kita mau kasih apaan dia, Bang? Iya, lu. Amplop gua habis. Lu kasih jengkol yang dari Aji tadi ya? Jengkol. Iya. Ya, ntar gua mau makan. Yaudah diharin dah. Udah. Yaudah ambilin cepetan buruan. Cang, ah, nggak lama-lama ya. Saya pamit ya. Lah buru-buru amat ini. Iya kan mau lebaran ke tempat lain muter-muter, Cang. Iya juga sih, udah siang juga ini. Neng, Ya, ini pamit ya, Cang ya. Lah lu mau buru ntar dulu ini. Meng, Meng. Hei, nih sini dulu. Seginian doang. Iya, orang amplop gua udah habis. Udah, lihat, lihat, kasih ah. Buset gua doyan. Yaudah dah. Meng, Ya, Cang. Maaf ini mana ginian doang gua kasih ini lu. Kata orang-orang mahalan ini daripada daging.